بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل أشرف كتاب هو القرآن الكريم بواسطة أشرف ملك هو جبريل الأمين في أشرف شهر شهر رمضان، في أشرف ليلة ليلة القدر، في أشرف بلد مكة كرمها الله، في أشرف غار غار حراء، في أشرف سن هو سن 40، على أشرف نبي هو محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magsukul kitaniyu pa Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Biya' labi na timunga' in Ramadan. Iban subay kitaniyu makuyag, biya' da sin ba'gu piyag-anak in Ramadan ha lawm sin dunya ini. Pasalan biya' ini tuud in Ramadan tagna' timurun pa Rasulullah. Timagna' tuud siya adlaw Arbi'a, pag-abut adlaw Jumaat biya' ini 17 in kiyapuasahan nila, amu yadtu in kaun sin bunu' ha Badar, 17 in piyapuasahan, adlaw Jumaat amuna in bulan Ramadan ini atawa tahun ini. Ini biya' awn barakat, ha, insya Allahu tabaraka wa ta'ala. In kissa sin guru ta, muwafiq ha Qur'an, iban sin panayma' niya sarta' naawn in bakas pangadjian ta dayn di bang hisiyu in tau marayaw, iban unu in hinang marayaw. Hati niya in hinang marayaw, bukun hadja subay hikarayaw kaymu, agun-agun malaggu' in porsyento atawa mataas hikarayaw sin iban mu. Amu na in kissa niya. Pag'ubus in, di' pa kita makadtu pa mawdu' ta in pagmaap ha manusiya'. Yaun kiyabutang ha lawm sin Qur'an. Sumagawa' in pagmaap yan awn mukaddima niya, bang di' maig in dugal mu, di' kaw makamaap ha tau. Ha? Maana niya dugal in igan mu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الغضب من الشيطان، والشيطان خلق من النار، وإنما النار تطفأ بالماء، وإذا غضب أحدكم فليتوضأ. Yan, banda sin Rasulullah. Laung niya in dugal yan, in pag-ama, in pag-astul yan, dayn ha kakahinang sin saytan. Ampa laung niya in saytan, piyapanjari dayn ha kayu. Ubus in kayu yan, maluhay yan, mapung sin tubig. Na bang kamu dugalan, pag-udu' kamu. Ha? Pag-udu' kamu. Manga ummat Islam, sunnat yan dakula'. Bang in dugal niyu kaya ra bisan di' uduan, di' airan, basahun mu hadja laung sin Rasulullah. Bang kaw dugalan bukun da grabe, pangduwaa kaw pa Allahu Tabaraka wa Ta'ala. اللهم اغفر لي ذنوبي وأذهب غيظ قلبي وأجرني من الشيطان الرجيم. Balikan niyu yan, ha? Bukun yan libre. Hati niya bukun libre, bukun kamu sa pabayarun. Di' manjari bang niyu di' mabalik pasal Muslim kita. اللهم اغفر لي ذنوبي وأذهب غيظ قلبي وأجرني من الشيطان الرجيم. Amu yadtu pagiyanun sin Qur'an, والكاظمين الغيظ. Hati niya, وأذهب غيظ قلبي. In mawdu' ini bichara taniyu bihaun ha kagaus-gausan ta. Awn kita' ta ha lawm sin Qur'an, pagiyanun sin Qur'an Rabbaniyun atawa Ribbiyun. So, bang hinangun sin bahasa Arab, Rabbaniyah. Ar-Rabbaniyah, bang pa tau Ar-Rabbani atawa Ar-Ribbi. In manga tau ini nalawa' na bihaun, wayruun na tuud. Bisan napu' nila way na. Ngan dakuman in awn ha lawm sin Qur'an, Rabbaniyun atawa Ribbiyun. In Rabbani, kiyawa' laung sin manga ahlul lugha, dayn ha Rabb. Di' mu manjari hinangun butangan yaun nisbah bang di' siya kabutangan ini nun iban sin alif ampa makasud in yaun nisbah, so mahinang Rabbani. In maana sin Rabbani, hambuuk lugha muallimun lil khair, amuin manghindu' sadja, maghindu' pa karayawan. Hambuuk maana in Rabbani mansub pa Allahu Tabaraka wa Ta'ala, maana niya bata' kaw sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, mamaugbug sin hukuman niya, sin sara' manara' katan, ibadat, unu-unu na hukuman, yadtu in maana sin Rabbani. Damikkiyan in Ribbi. Laung sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, ما كان لبشر أن يؤتيه الله الحكم والكتاب والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Hambuuk ini ayat. Hambuuk ayat, laung sin Allah, manga Rabbani ini bukun ha ummat sin Rasulullah, time sin Injil, awn na. Tawrat, awn na. إنا نزلنا التوراة فيه هدى ونور يحكم بها النبيون. Ha? يحكم بها النبيون والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. In maksud sin ayat, hati niya piyaturun sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala in Tawrat. Ha lawm sin Tawrat yaun فيها هدى, awn na hidayat. Iban nur, يحكم بها النبيون, hati niya hipanghukum sin manga kanabihan. So in mawdu' ta bukun pasal nabi, pasal Rabbaniyun. Ma'tuf in والربانيون والأحبار pa manga anbiya. Maana niya in sumunu' pa darajat sin manga kanabihan magdaa da'wa, magdaa hukuman, amuna in Rabbaniyun. Iban sin ahbar. In al-ahbaru bima'na al-ulama, laung sin manga fuqaha atawa ahlul lugha, سمي العالم حبرا atawa حبرا لما فيه من أثر جمال العلم، كما أن الحبر atawa حبر له أثر في الورقة عند الكتابة به. Hati niya, in ulama niyanan sin Qur'an, hibr, ahbar, pasalan laung niya, biya' sin maana niya bi ink, dawat, awn bakas sin manga tau maingat ha baran niya iban ha kawman, ha mahadjana, biya' da laung niya sa bakas sin ink, dawat ha katas bang hipanulat mu. So, ngiyanan sin Qur'an, ngiyanan sin Allah in ulama, bi ahbar, pasalan ha bihadtu in karina atawa kan munasabah. Ha ayat ini, يحكم بها النبيون, iban sin manga Rabbaniyun, maana niya, in manjari humukum ha lawm sin dunya, dugaing dayn ha nabi sumunu' amu in manga Rabbaniyun, iban sin ahbar, maana ulama. Wayruun manjari humukum in way kasabutan niya sara'. Awn manga ayat pa, لولا ينهاهم الربانيون عن أكلهم السحت، عن قولهم الزور وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Bang sadja laung sin Allah, wayruun liyang sin manga Rabbaniyun, ha, in manga mahadjana, عن قولهم الزور, dayn ha kabtangan nila puting, pagsaksi' kaputingan, وأكلهم السحت, iban sin pagkaun nila sin haram, riba, rashwa, katan, لبئس ما كانوا يصنعون, hati niya mahinang sangi'-ngi' na in manga nahinang sin manga tau ini. Sumagawa' parsababan dayn ha manga ahbar, ganti' sin kanabihan, parsababan dayn ha manga Rabbaniyun atawa Ribbiyun, hati niya sumannang in dunya, bukun hat ha bihaun dayn katagna' in duty atawa in role sin manga Rabbaniyun. So, in ayat mataud hikabayta', bukun hat in manga Rabbaniyun ini magda'wa. Bukun hat maghukum sampay nagjihad na yaun. Ha ummat sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam laung sin ayat, Laung sin Allah, وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. Hati niya ribbi, bukun rabbani. وكأين من نبي، وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. Kahinapusan sin ayat. In ayat kaina, amin, ما كان لبشر أن يؤتيه الله الحكم والنبوة والكتاب ثم يقول للناس كونوا عبادا لي. Awn ini maana niya jawab ha manga Nasrani. Amu in hinang nila in Isa alayhi salatu wassalam Tuhan. Biya' awn. Sumagawa' in para katu' dayn di, awn waktu in manusiya' diya'bir sin Qur'an, sin Allah, ngānan kita bashar, ما كان لبشر. Awn waktu ngānan kita sin Qur'an khalifa. Awn waktu ngānan kita sin Qur'an Bani Adam. Ha? Awn waktu ngānan kita sin Qur'an insan. Bang in Qur'an magta'bir laung niya al-insan, di' maana, subay mu pasinupun pa utuk mu, in maana niya in manusiya' magkalupa. Bang laung sin Qur'an, Banu Adam, in maana niya, in Adam ini ngan sin tau amu in apu' ta, sumagawa' laung sin manga ahlul lugha, سمي الآدم آدم لأنه أخذ من أدم الأرض, amin pais-pais sin lupa', fertile siya. Maana niya, bang kaw ngānan sin Qur'an Banu Adam, di' kaw katiyu'-tiyuan, bang kaw butangan bihan, pikilan bukun amu, tabukun mu magtuy, tumubu' duun kaymu in mangi'. Pasal in lupa' yan amin, pais-pais niya hadja, manga hangdangaw bihan. Bisan unu in hibutang mu tumubu' siya. Bang malaung tuud bukun fertile in lupa'. So, dayn duun in Adam alayhi salatu wassalam kiyawa' sin Allah. Dayn ha lupa' yan. So, bang kaw ngānan sin Qur'an, ngānan sin Allah Banu Adam, kuidaw kaw. Subay mu tumtumun, di' kaw bihan kataynikan sin maksiyat, maluhay mu tabukun. So, bang kaw ngānan sin Allah khalifa, in maana niya, pangandulan kaw niya magdā sin sara' kapatut ha lawm sin dunya, sumubli kaniya maghukum. Bang kaw ngānan niya bashar, dugaing in maana niya. In bashar ini, dayn ha pais. سمي الإنسان بشرا لبدو بشرته. Ngānan sin Allah in manusiya' bashar pasal in tumampal kaniya pais niya. Bukun biya' mag-atud kaw ha sapi', in kakitaan mu bukun pais. Bulbul. Umatud kaw pa manuk, in kakitaan mu bulbul. Umatud kaw pa isda, sisip in kakitaan mu. Umatud kaw pa kabaw, diretso pais, pero lumublub siya pa pisak bang mandi' kakitaan in pais. So, in manusiya' ngānan sin Allah bashar, biya' hādtu in hikmat niya. Malayu' pa in kakitaan mu, bukun unud niya, pais niya. So, ngānan in manusiya' sin Allah bashar, لبدو بشرته. Hitalus ta in parkala' Rabbani, amu ini in kalagihan taniyu. Pasal in Rabbani nakauna, miyagad nagjihad, nagbunu' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun na biya', nalawa' na sila. In Rabbani nakauna, dayn ha time sin Tawrat pa, humukum na sin katan parkala' ha lawm sin dunya. In Rabbani tagna', sila na in magda'wa. لولا ينهاهم الربانيون, hati niya sila na in magdada'wa, magnahi anil munkar, amal bil ma'ruf, sila na in. Yari nalawa' kātu'niyu bihaun. Bang awn dapat pagtabang-tabangan niyu, taniyu taliun, yari manga kaguruhan ta, bang biya' diin, hikapaawn ta sin Rabbani, bakas kita nakabichara bang biya' diin, hikapaawn ta sin tau marayaw, bang maawn in tau marayaw, sumungsung tiyu'-tiyu', ilmu' dayn labayan niya, mahinang Rabbani, bang maawn in Rabbani, maawn in taga ilmu', tumindug in agama Islam, insya Allahu tabaraka wa ta'ala. Hambuuk sahabat hi Abdullah ibn Abbas, in waktu nawapat siya, imiyan in katan sahabat, panun niya, laung niya, لقد مات ربي هذه الأمة. Awn yan, hadis. Hambuuk riwayat, laung nila, لقد مات حبر هذه الأمة. Hati niya in dawat sin ummat, ing sin ummat, miyatay na hi Abdullah ibn Abbas. Maana niya in hibr, iban sin iban sin Ribbi atawa Rabbani, 1000, hati niya tau mutamassik ha sara' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Hambuuk dayn ha manga labayan mahinang in tau Rabbani, Ribbi, subay makusug magdikir. Di' kaw muna pangandulan sin Allah sara' bang bukun kaw madaran tumumtum kaniya. Pasal bang kaw butangan sara' manara', ubus mahuka in panumtum mu kaniya, lawaun mu sadja. Hangkan na in Rasulullah iban sin manga sahabat labi 10 tahun ha Makkah, iman. In mu katan. Pag ha Madina, timurun in sara', biyadiin in pagbunu', biyadiin in pagbagay iban satru', biyadiin in pagpuasa, biyadiin in pagjakat, unu in sara' sin pagtaymanghud. Katan, pag-asawa, duwa, tu sampay upat, di' makagaus. Way, katan yan, duun ha Madina. In ilmu', bang maawn katu', hati niya, kagausan ta hitindug in sara' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Hambuuk ha manga pangatud ta, kahunitan kita magpatindug sin Islam, biya' na sin agi, matiyu in panghati ta bang unu in ilmu'. In kabiyaksahan ta bang kaw mamassa fiqhi, laung mu in sambahayang fardu ain. In fardu ain, tiyarid sin manga fuqaha ha kitab kiyabiyaksahan taniyu, hati niya, amuin wajib, fardu, ha katan mukallaf, ha baran niya mismu, bang niya di' mahinang magdusa siya, bang niya mahinang, hati niya mapuas in kapardu. In fardu kifaya, ha panghati ta, iban kabibiyaksahan ta lawm sin kitab, إذا قام به البعض سقط عن الباقين. In kabayaan ta, bukun ha pamaham ta, ha pamaham sin manga pagiyanun ta Rabbani tagna', higuwa' ta unu in hika-explain nila ha manga parkala' ini. In fardu ain, pagiyanun sin fuqaha, مفروض حقا للنفس. Hati niya piyafardu, piyawajib sin Allah ha ginhawa-baran. Bang kaw di' huminang, way malapay magkangi', ikaw ra. Bang kaw huminang, way malapay magkarayawan, ikaw ra baran mu. In fardu kifaya, di ha ini in subay taniyu paluagun in bichara ta ha kagaus-gausan ta. Di' kita mararahi umiyan amuin إذا قام به البعض سقط عن الباقين. Adakala in panay mata maluhay way guna. Hati niya bang mahinang sin hangkatau ligtas na in kaibanan. Adakala in pamaham ta hat bihadtu, bukun bihadtu manga ummat Islam. Malaggu' ini parkala'. Laung sin fuqaha, كل علم لا يستغني عنه على قوام في أمور الدنيا والدين فهو من فروض الكفاية. Katan ilmu', amuin di' manjari bang mu hundungan, di' mu hinangun, amuin hikarayaw sin agama iban sin pagdunya mu, fardu kifaya. In kasannangan sin dunya, yaun ha fardu kifaya. Buntulan ta kamu ha panghati ku. In fardu ain, ha pagsambahayang mu, bisan kaw magsambahayang, di' hipaglagi sin iban mu. Magsambahayang kaw dum adlaw, sunnat, fardu, katan, di' magsambahayang, way mahampit niya kaymu. Di' naman kaw sumangdihil, iban di' dahil sin Allah pa dugaing tau kaymu ra. In fardu kifaya, dugaing. Amuin pagiyanun sin fuqaha, mahinang sin hangkatau, di' na sukutun in kaibanan, bukun in maana niya libre siya. In way nakahinang niya tu, biya' da siya sin nakalamud. Pasal, kitaa niyu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أنزل الناس منازلهم. Butangan niyu in tau, tiyap-tiyap tau, ha expertise, amuin ha kaingatan niya tuud, amuin duun siya maingat. Maana niya, bang awn fardu kifaya mahinang hi Tuan Abdul Rajan, bisan kaw di' makaagad, adakala bang kaw lumamud, kumangi' pa. Didtu na kaw ha dugaing parkala', bisan isab siya di' makaagad, adakala bang siya magad kaymu, kumangi' pa in hinang. In khitab sin Islam, pa katan, sumagawa', Ikaw isab in magtakin, bang di' mu kaingatan, ayaw kaw huminang sin parkala' yan. Yan in fardu kifaya. Pag'ubus, ibichara ta agama muna. Da'wa. Bang umiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية مسلمة. Subay mu hatihun bang hawnu tubtub mafardu ain kaymu in pagtuntut ilmu'. Puas yadtu tumagna' dayn ha fardu, bang ubus na in fardu ain, fardu kifaya. Pag ubus in fardu kifaya, fadila. Bukun yan in magtuntut ilmu', lugay mu mangadji' bat fardu kifaya kaymu, fardu ain, di', bukun. Biya' diin in pagpaham ta kaniya. Laung sin manga fuqaha, hambuuk dayn kanila hi Ibnu Abidin, fuqaha sin Ahnaf. Laung niya, in mawajib hambuuk Muslim pangadjian niya bang siya maakil balig kawaun dayn ha ayat sin Allah, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Mawajib kaymu in ma'rifa, in aqida, bang kaw mabalig, subay mu hatihun in Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Puas yadtu na. Bang sumung in pangadji' mu dayn sin yadtu, fardu kifaya na. In tanda' niya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn manga, dayn ha manga Arabi nangasubu kaniya unu in Islam. Baytaan niya sin biya' ini, biya' ini. Atawa unu in Allahu Ta'ala. Ini, hipalafaz niya in kalimatut tawhid atawa kan shahada. Sampay umiyan in Rasul, hati niya bang niya agarun ha lawm surga' na in tau yadtu. Iban awn hadith sin Rasulullah, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Maana niya amura tuud wajib kaymu, fardu ain. Puas sin yadtu fardu kifaya. Upama maakil balig kaw sin kaina mahinaat, puas subu. In tagna' mawajib kaymu ma'rifatullah. Puas sin yadtu na. Bang kaw maabut in umul mu pa zuhur, mawajib kaymu humati sin tahara iban sin sambahayang zuhur. Umabut in umul mu pa asar, damikkiyan yan. Ubus yadtu na, fardu kifaya tata. Ini, bukun sa ini fardu ain, fardu kifaya. Sumagawa' dayn di in kasannangan sin ummat. Ayaw kamu magtali, laung mu in kiyapangadjian ku kan katuan, in definition, in ta'rifat, dihil nila, in fardul kifaya, إذا قام به البعض سقط عن الباقين. Hati niya, libre na kita. Bukun yadtu. Bang in agarun niyu, amin pikiran ta yadtu, huminang sadja sin fardu, sambahayang fardu, puasa fardu, zakat fardu, paghadji fardu, ubus di' kaw makahati sin bahasa Arab, malawa' in Islam dayn kaymu. Mayta' awn Qur'an Tausug, bahasa Tausug. Ya kan? Wayruun bahasa Arab. In Rasulullah way problema, piyag-anak siya Arab, Qurashi, Quraysh sila. Na in kita, Tausug, Yakan, Siaman, Maguindanao, Maranao, unu pa? U katan bangsa. So, in pagpangadji' ha bahasa Arab, fardu kifaya. Ayaw kaw magiyan way halga' niya. Pasal di' mu kaingatan in Qur'an bang bukun bahasa Arab. So, malaggu' kamali sin kaibanan, kapag pangadji' duun mag-alif ba. Mayta' awn-awn hurup ha lawm sin dunya ini dugaing dayn ha alif ba? Wayruun. Amura in hurup sin Qur'an. Manga ummat Islam, in ini bunnal niya, biya' malahang ini hikabichara sin manga kaguruhan ta. Iban aku, in panali' ku bang hadja ini awn dugaing amin labi mapatut mamichara kaniya. Sumagawa' ha kagaus-gausan ta, biya' hādtu in panghati ta subay sin fardu kifaya. In faraid dayn ha Allah Tabaraka wa Ta'ala, awn laung nila mahduda wa ghayru mahduda. Iban in huquq, awn kapatut dayn ha Allah, huququllah, awn huquq al-adamiyyin. Puasa, huquq mahduda. In puasa, bang bukun 29 katluan, di' na kaw manjari mamuasa 31. Way problema mu, maluhay mu agarun. Ha? In zakat, awn waktu niya mapinda. In nisab sin zakat, upama, Bukun in topic ta. Sa' hipag-explain ta bang unu in huquq mahduda iban sin ghayru mahduda. In nisab sin jakat, ha jumhur fuqaha, dugaing na in Ahnaf. Mawajib kaw magjakat, amin, jakat tijara, ha lawm sin 1 tahun. Bang maabut in taud sin sīn mu, hikapami mu bulawan 85 grams. Bang maabut yadtu, hati niya, wajib kaymu in jakat. Bang tumaas in price sin bulawan, maana niya tumaas in ini taud sin sīn ku ampa mawajib in jakat. Bang mababa' in price sin bulawan, hati niya bang upama in price sin bulawan 1 gram 1,000, maana niya 85,000 ampa kaw mawajib magjakat. Bang mahinang bihan ini 1,005, maana niya tumaas. Yan in pagiyanun sin Islam, awn huquq mahduda, awn ghayru mahduda. Bisan yadtu laung ta kapatut dayn ha Allahu tabaraka wa ta'ala. In mahinang problema bukun marayaw in panghati ta dayn di ha fardu kifaya ha manga parkala' ghayru mahduda. Yan sin unu? Laung sin Qur'an, bang ha waktu maghajji, awn nasabbut sin Qur'an, أطعم القانع والمعتر. Pakauna in tau, in qani' ini amin, yaun hadja siya ha bay, way kaniya di' da mangayu'. In mu'tar ini, way isab kaniya, pero gumuwa' siya dayn ha bay mangayu'. Yari in diyaak sin Allah, papakaunun, ha hisiyu-siyu magkaput sin pamarinta atawa pa Rasulullah ha time yadtu. In fardu kifaya, bukun ini naturan niya awn ha lawm kitab apasun mu taud atawa haba', wayruun. Ini ini bin nazari la bin nas. Upama magpakaun addat sin Saudi Arabia, ha pamaham nila sin ayat, in manga bakas naghajji. أطعم القانع والمعتر. In katan magkurban, sibu' da sumumbay siya punishment, awn mahinang niya langgal sara' atawa wajib atawa unu-unu na, damu qiran, dam tamattu, unu-unu tu katan, atawa damu jaza', ha? In fiqhul Islam, awn manga siyumbay, piyawajib kaymu sin Allah, di' kaw manjari kumaun. Hipakain ini. Amu yadtu in maksud sin ayat, أطعم القانع والمعتر. In pagpakaun ini, wayruun tiyantu sin Allah bang hambuuk kambing, duwa kambing, 1,000 atawa way limit. Maana niya, ha pamaham sin manga fuqaha, in pagngānan ini fardul kifaya, هو طلب رفع الحاجة بحسب واقعه. In hinang sin pamarinta sin Saudi bihaun, bang bulan hajji, bukun man sila in kumaun sin kambing siyumbay yadtu, piyara nila katan, pa katan hula' miskin. Pamaham nila sin ayat, أطعم القانع والمعتر. Masi pa kulang bihaun, di' pa ini kainihan. Bisan hi-distribute sin dawla Saudiya, Mamlaka Saudiya, awn pa masi manga hula' miskinan, di' yadtu mararahi kanila. Maana niya in fardul kifaya bin nazari la bin nassi, bang in hula', in dunya, in miskin niya masi di' maabut in kurban katan siyumbay ha bulan paghajji, masi di' maabut in maana sin Qur'an, miyaksud sin Allahu tabaraka wa ta'ala. So, in da'wa Islamiyya dayn di upama katu'. In kabayaan sin sara', laung sin Qur'an, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر إلى آخر الآية. Ini ini, subay marayaw pamaham taniyu. Upama ini ini, bukun ini fardu ain, fardu kifaya. In mataud bihan marugtul sin hinang na isab fardu kifaya ampa ini jumatu. Magkalagihan, bang kaw magkawa' lecturer dayn ha Sambuwanga, kalagihan maabut siya mari makasakat lansa. Pagdatung bihan makasakat jeep. Ini yan katan, yan in laggu' sin pagngānan fardu kifaya kasannangan sin dunya. So in maksud niya, ini fardu ain in masayid niya. Upama, Bang in panghati sin Muslim in fardu kifaya di' nila lagguun. In ilmu tib, medicine. Pagpangadji' sin tau para mahinang doktor siya. Pangannal niya, masibi' ini parkala'. Pangannal niya, magkasakit. Kafir sadja, di'. Katan manusiya', Muslim kafir. Oh, in laggu'. Bang in Muslim in aqida niya, magtablig hadja aku, magsambahayang, magpuasa, magpa-iskul manga anak ku, doktor medicine, bisan taga ingat, taga sīn aku, di' aku magpa-iskul. Na sino umubat kaymu? Yan in fardu kifaya. In katan hikalanjut sin pag-agama iban sin karayaw sin pagparinta ha dunya fardu kifaya. Wayruun dugaing makaparuli huminang hukuman. Nasabbut yan sin Qur'an, nasabbut yan sin hadith, nasabbut sin manga fuqaha Islami, sin manga ulama ta. Sumagawa' in dayn di katu' pagka malahang in maingat, biya' sin pagiyanun ku wayruun tau salih, wayruun taga ilmu', in kita ini bukun sa ini taga ilmu'. Makahati lang mamassa tiyu'-tiyu'. But in real Rabbani, balikan ku in ayat ku, ولكن كونوا ربانيين, biya' diin kaw mahinang Rabbani, بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Subay mu kagausan in pangadjian, in Qur'an pangadjian, subay mu kagausan in panghindu'. Mayta' hisiyu in guru ha Basilan makahati sin Qur'an, iban makahati sin. Awn, manga hambuuk ayat, bisan in hambuuk ayat, magnanak pa siya. Yan, in lagu sin. So, in Rabbani, di' maawn bang bukun expert ha Qur'an. Bukun hat makabalik kaniya, ha sara' niya, ha katan niya, yan in Rabbani. Bang mu kahatihan yadtu, subay mu pa, ha? Hikahindu'. Iban subay mu pangadjian. Amu yan in manga nahinang sin manga sahabat, nahinang sin manga tabi'in, nahinang sila ini Rabbani. In fard, awn laung niya fardiyatul waqt iban fardiyatul asr. Subay marayaw in kahati ta di. In fardiyatul waqt, in waktu iban asar, magsuuk da siya, pero dugaing hadja in maana. In fardiyatul waqt, bang maabut in waktu Jumaat, fardu kaymu hitunay mu, fardiyatul waqt. In fardiyatul waqt, maabut in waktu asar yaun hitunay mu. Katan waktu abutan kaw, in katan fardu subay mu hikatunay, bang di' mu hikatunay, magdusa kaw pa Allah. In fardiyatul asar dugaing. Dugaing. In time sin Rasulullah, wayruun electricity. Wala'. Bihaun awn, fardiyatul asar. Bang way mangadji', atawa way huminang kaniya, mayta' mabaya' kamu tigidlum in hula' ta? Mayta' karungugan niyu in tingug ini bang bukun electricity? Amu ini in pagiyanun nila fardiyatul asar. Subay maluag, iban humaba'-haba' bihan in pangadji' ta, tiyu'-tiyu' ampa ta kahatihan, in fardu ain, fardu kifaya, iban sin dunya, iban sin akhirat. Bang ta kahatihan marayaw, di' manjari mamichara in kaguruhan, dugaing in dunya, dugaing in akhirat. Bang in ulama nakauna, in fuqaha nakauna, biya' kanda Abu Hamid Ghazali umiyan, الدنيا مزرعة الآخرة, subay mu pangadjian. Bang in tau, in manusiya' yan, in i'tikad niya ha dunya paghulaan niya tattap, na, di' niya mapaawn in dunya pagtanuman sin akhirat. Sa' bang in dunya pangatud mu lumabay hadja kaw, iban hinangun mu pa niya pag-ibadat, maawn in bichara الدنيا مزرعة الآخرة. Ya. Manga ummat Islam, biya' sin agi ha pagtuntut taniyu ilmu', malayu' kitaniyu katan. Lamud in ginhawa-baran ku, iitung ku bihan, way nakalamud. Ha. Pangannal ku ini tagna', manga bihan, in طلب العلم فريضة على كل مسلم. Amu in pagpangadji' mu, sa' kainuhan kaw di' mingat, mapardu kaymu. Di' bukun. Bukun. In manga kamu in nakapangadji' yan, bukun yan fardu ain kaniyu. Bang maawn na in aqida niyu pa Allah, kakilahan niyu in Allah, in fardu sin sambahayang, surut niya katan, tahara kaingatan niyu, in zakat. In pagpangadji' pasal nisabul zakat, bang tau way alta' niya, bukun wajib kaniya. Bukun fardu ain. Mangadji' in tau miskin hukuman sin zakat, bukun fardu ain, fardu kifaya. Sumagawa', bukun in maana niya bisan saula siya miskin, di' siya mangadji', pasal kalagihan sin tau di' maingat, mangasubu kaniya. So, in fardu ain, balikan ku, ha pagpangadji', bang mu kakilahan na awn akida mu pa Allah, kakilahan mu in manga faraid, rukun sin Islam, puas yadtu fardu kifaya. Amin bang awn mangasubu makabayta' kaw. Fardu kifaya na in anu. Pag'ubus yadtu, in manga makahati kaw sumung bisan in di' asubuhun sin tau, fadila na in ngan niya, kasikatan mu na yadtu. Maingat pa kaw mag-Arab, magkatan, mantik, usul, kasikatan, fadila in ngan niya. So, in pamahan ta sin talabul ilmi faridatan ala kulli muslim, bahagiun niya. Hawnu kaw makagaus tumunay sin fardu ain, amura in fardu ain ha pagtuntut ilmu'. Puas sin yadtu, talab unu ini, fardu kifaya. In pag-iskul, unu ini, fardu kifaya. Amin manga piniun mu in course marayaw, kitaun mu in anak mu. Bang bright siya. Hikatu mu yan. Pasal in banda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam katu', أنزل الناس منازلهم. So, in manusiya' masuuk kaymu, amu in anak mu. Hambuuk waktu hi Imam Bukhari, tagna' yan nangadji' bukun sa hadis, fiqh sa. Magpananap, di' makatumtum. Pag-amahan sin sheikh niya. Pagkita' sin sheikh niya, hipabalik kaniya manga 2 oras, bisan hangka lain, di' niya mabalik. Piyag-amahan sin sheikh niya, sampay iyan sin sheikh niya, تعلم ما يطابق استعدادك. Pangadjian mu amin magtup iban sin utuk mu. Minuwi' siya nagtangis aku. Laung niya hadis aku. Na, nangadji' hadis, wayruun da limugay. Milyun hadis in ha lawm sin ū niya. Wayruun makaatu kaniya. Bihan, in pagpangadji' niya hadis unu yadtu. Fardu kifaya. Sumagawa' fardu kifaya. Na-save niya in Islam sampay bihaun yan in kitab niya. Sahihul Bukhari. Kitaun mu in baran mu, atawa anak mu, taga sin kaw, taga alta kaw, in anak mu, taga ingat. Bang pagkita' mu, in course medicine, mahinang doktor, matuuk kaniya awn hikatu mu. Hikatu mu. Pag'ubus in maglagi kaniya yan, bisan kitaniyu in kaibanan way naka-school, way mingat, lapay kitaniyu, bihan in fardu kifaya. Laung hi Jamaluddin Al-Hulli. التارك به فاعلا. Hati niya, nakatinggal sin hinang sin tau hambuuk, ini fardu kifaya, biya' da nakahinang in way nakahinang yadtu. Pasal mayta', in khitab sin Islam pa katan, sumagawa' in mawahib sin manusiya', in ingat sin manusiya' bukun magsibu', mas di' manjari, bang mu papag-agarun katan, mangiskul medicine, di' yan manjari. In ingat sin tau depende. Atawa papag-agarun mu katan in bata' dayn di ha ma'had ini, papaiskulun mu luga Arabiya. Di' yan. Awn yan di' maingat ha luga subay ha fiqh. In kabayaan sin Islam, amu in banda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أنزل الناس منازلهم. Insya Allah tabaraka wa ta'ala, amu in kahatihan taniyu maniyu, sa' di' subay dugaing guru in mamichara, amu in maingat dayn katu'. Yadtu in pagiyanun fardu kifaya, nakasalalay in kasannangan sin dunya iban sin akhirat, ha fardu kifaya. Hawpu bichara, awn definition ba'gu sin fardu kifaya. Ha? كل علم atawa كل قول atawa كل عمل atawa كل شيء لا يستغنى عنه على قوام أمور الدنيا والدين. Katan ilmu', katan hinang, katan bichara, ha? Katan ingat, katan unu-unu. Amu in di' manjari bihan bang wayruun, amu in hikasannang sin dunya bang yadtu maig, di' siya masannang, hati niya fardu kifaya yan. Pag'ubus depende ha waktu yan. In manga pag-video ini. Ha time sin Rasul, way ini. Way yan. Pagkaput microphone ini, wayruun yan. Amu yan in pagiyanun nila fardiyatul asr. Ha susungun mataud pa bihan magpinda in kahalan, bang wayruun tau maingat ha Qur'an iban sin hadis, pangannan nila yaun, maimbento yaun nila ingat sin kafir, bukun. Awn na asal ha Islam. He's in father of medicine. Yan in Abu Sina. In kuwan sin algebra. Tau Arab. Sabab yan katan manga maingat. Sa in kita, pagka di' mabaya' mangadji', in kabayaan ta magda'wa magtuy. Ay, ikaw, unu in pagda'wa mu? Oh, bahasa ta, sa' bang kaw kumawa' ha Qur'an, kumawa' ha hadith, subay kaw humati sin sara', humati sin katan mukaddimat, in manga ilmu' yan, di' pa kaw dumatung pa fardu awn mukaddimat. Bang kaw dumatung na pa sunnat pa fardu awn mutammimat. Awn usul, awn furu'. Manga ummat Islam, malahang in makapangadji' usulul fiqh dayn di katu', hangkan awn waktu sambatan sin manga kaguruhan ta kaibanan, magdurugang in problema ha pagda'wa. In kaingatan sin kaibanan, bid'a yan, way nahinang sin Rasul yan, من عمل عملا ليس منا فهو رد. Di' nila kahatihan in parkala' ha dunya ini. Awn manga parkala' sawabit, awn manga parkala' bihan ini magpinda siya. Ha? In fuqaha sin Islam laung nila, قد تتبدل الأحكام، تتبدل الأحكام بتبدل الأزمان. Kamahumuhan, magganti', magpinda in hukuman pasal pagpinda sin waktu. Upama, zakatun nafs atawa, unu pa yan, zakatul fitri. In zakatul fitri, ha time sin Rasulullah, hawpuun ta na sadja, hangka gantang, gantang nila, gantang Madina, gantang sin Rasulullah. Piyangadjian sin ulama, bihaun gumuwa' siya 2 kilu iban tunga'. So, higuwa' mu bang hitunay mu in qima, in halga' sin 2 kilu iban tunga'. Depende ha price bihaun. Na bang sumung in bugas, mana niya tumaas isab. Yadtu in manga awn waktu magpinda in kahalan, magpinda in hukum, pinda sin kahalan. Ha? Na bang kaw magtamassuk, magtaassub, in nahinang sin Rasul amura adtu in kabayaan ku. Malawa' in Islam, bang di' taniyu pindahan in addat taniyu. Malawa' in Islam. Upama wajib, wajib, hipahinang sin Allah kaymu. In katan kakahinang masibi', maaslag siya unu-unu bihan, ha? Para kaw makasampay madtu marayaw ini mahinang wajib. Laung sin fuqaha, كل ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. In katan yan faraid, fardul kifayah. Fardul kifayah. In fardul kifayah, in asal niya khitab lil kaffa. Khitab pa katan. Ha? Parsababan sin in manusiya' kaniya-kaniya, I mean, kaingatan niya, di' manjari maghambuuk ha hambuuk hinang. Di' manjari magpun katan ha hambuuk hinang. In tanda' niya, ini, in manga rabbaniyun, ribbiyun nasabbut ta, awn nasabbut ha Qur'an, sila in magdada'wa, ينهاهم الربانيون عن قولهم الزور وأكلهم السحت, awn masabbut magjihad, awn masabbut ini magpangadji', awn masabbut maghindu', manga rabbaniyun ini gagana. Biya' manga ummat muslimin. Ha waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in kabuhi' niya, mataud in manga parkala' bihaun, wayruun pa. Bukun in maana niya bang maawn bihaun mahinang bid'a. Subay mamassa in kitaniyu marayaw unu in usulul fiqh. Biya' diin in paghati taniyu sin nas, unu in maksud niya, tubtub hawnu siya. Bukun yan katan, biya' sin kabibiyaksaan ta magnasihat. Na bang kaw huminang sin yan, makahinang kaw haram, mara haram in katan. Di', bukun yan. Awn limitation niya. In haram tubtub hawnu siya, in kaibanan di' na. Upama biya' sin sabuhay kaymu, nakautang kaw bugas atawa unu-unu. Tammal akad. Hati niya, nagjanji' kamu iban sin tagdapu, mangutang kaw, bayaran mu bulan hambuuk. Aha, pag nakausaha kaw sin mangi' sa ini, sin haram. Haram. In panghati sin kaibanan, bang mu bayaran in utang mu sin haram yadtu mara haram, di'. Di' na, ubus na parkala'. Pasal nagjanji' na kamu, kaymu na tu, bayaran mu, way kamu nagjanji' subay sin halal unu. Nagjanji' kamu, tammal akad, di' na makasuli. In haram mahinang mu, amu in pag-usaha mu, bang amu in nakaun mu na, bisan in bugas yaun pa duun pa naubus, bang mutug na awn kaunun, di' yadtu mahinang haram, pasal ubus na. Yan in kalagihan ha manga rabbaniyun. Kalagihan ha manga ahbar, kalagihan ha manga ulama, amu in makapahati katu' bang unu in maksurun sin Qur'an, bang unu in miyamaksud sin hadis-hadis niya bihaun, ampa kita di' kumangi' atawa kan ini mahilu hala ha lawm sin dunya, mismu pag-agama ta. In dayn hambuuk dayn ha manga parsababan di' kita makajatu, amu yadtu in sabab. Kulang kita ha ilmu'. Upama laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. Upama biya' yadtu. In kita ini, malugay na ini, labi na 1000 tahun, 1400 tahun na labi, dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa', way pa kita miyabut madtu. Masi pa in diyarawahan ta, amu ra in lahasiya ta, amu ra in bahasa ta. Way ta naagad in kabayaan sin Rasulullah, جاهدوا المشركين بألسنتكم. Way. Atawa بأموالكم. Way duun. Masi pa yari kita ha bangsa ta. Masi pa yari kita ha hula' ta. In Qur'an, mataud nasabbut ha lawm niya, قل يا أهل الكتاب. Maana niya, pada'wahan kaymu in dugaing agama. Way pa kita miyabut, yari pa kita malusu, yari pa kita bangsa ta, ha bahasa ta Yakan, ha bahasa ta Tausug. Way pa. Maana niya, di' ta ini maabut in kabayaan sin Qur'an, kabayaan sin Islam bang wayruun ilmu'. Ha. In pagtuntut sin ilmu', bang aku in mamichara, malaggu' in kapardu niya. Bang hadja manjari hinangun ku fardu ain, hinangun ta na. Sumagawa' wayruun dapat fardu kifaya siya, sumagawa' manga ummat Islam, dayn di in kaligtasan sin ummat. In kaligtasan sin ummat ha fardu kifaya, duun ha pagkaun niya. In kaligtasan sin ummat ha fardu kifaya, ha pag-ibadat pa niya, duun kaligtasan. In manusiya' bang mu pangadjian, biyayta' sin Qur'an, wayruun manusiya' di' magkaun. Bang mu kitaun, amu in hikasasaw sin dunya, bang way pagkaun, magkaun. Tabiya' yaun kumawa' sin bukun kaniya. Sumagawa' in hikasaw sin problema bukun fardu ain, fardu kifaya. Subay awn magtanum. In kamiskin ha lawm sin dunya di' masawb sin pagsambahayang. In pagsambahayang di' makaun. Amu pa in makaun kaniya in tau dugaing. Misan di' kaw magsambahayang, di' makaun. Dugaing yadtu wazifa, dugaing kawajiban mu pa Allahu Tabaraka wa Ta'ala. So, hawnu kaw, iban kunu' kaw, waktu kumahagad, dugaing in dunya, dugaing in akhirat. Ayaw tuud kaw kumahagad bang kaw yan. Way sila nakahati marayaw. In Abu Bakar Siddiq, in Umar ibn Khattab, katan sila ini, bakas naghula', paghulaan nila bihaun ha Makkah yaun. Sabunnal in dunya ini pagtanuman para akhirat. Sa' bang ini tekad mu, maghula' kaw dayn di, subay kaymu in nangtunga' sin malusu, na, dugaing parkala' itu. Hati niya, kiyakulangan kita ha. In manusiya', kalagihan niya, kumaun. Muslim kafir yan, magkalagihan kumaun. Ubus in pagkaun yan, kawaun dayn ha gimba' iban ha laud. Maana niya, subay awn magbingit, awn mag-uma. Dugaing dayn sin yan, kalagihan sin manusiya', dugaing dayn ha kumaun, subay awn lugal niya, katugan niya, awn bay. Dugaing dayn sin yan, kalagihan niya tuud, bisan kaw abdiun, di' manjari way tamungun mu. In katan hika-solve sin problema sin mahadjana ha lawm sin dunya ini, bukun fardu ain, fardu kifaya. So, bihaun, bang kamu hipa-judge kaniyu, hisiyu malaggu' paida niya, pahala niya, dunya akhirat, fardu kifaya atawa fardu ain? In fuqaha, naun in ikhtilaf. Laung nila, labi marayaw in fardu ain, pasal, laung nila, pahala niya diretso pa baran mu. Lamud in Ahnaf. Laung nila in fardu ain afdal. Ha? لأنه مفروض للنفس وأهم وأشد مشقة. So, malaggu' in pahala. In katauran sin Qur'an atawa ayat namayta' in manga fardu ain hikasud surga', sambahayang, zakat. Pero awn manga hadis bihan, in katauran sin tau ha lawm narka', tau madaldal, amu in way guna niya. In pagbichara yan, bukun yan fardu ain kaymu, fardu kifaya. Hangkan na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ya. In manusiya', biya' sin sambat, in kalagihan ha lawm sin dunya ini, bukun ini kiyawa' ta ha pangadji' sin kapir. Yaun ha kitab sin manga fuqaha. Kalagihan sin manusiya' tamungun. Tanda' niya di' da kaw manjari sumambahayang way tamungun. Kalagihan sin manusiya' kakaun niya, tanda' niya bang kaw di', bang kaw judge, di' kaw padisisyon sin. Kalagihan sin Muslim makaun siya, tanda' niya ha lawm Qur'an makapila كلوا واشربوا. Kalagihan sin Muslim awn bay niya, tanda' niya awn tarbiyatul awlad. Sumagawa' in katan yan unu manga ummat Islam, fardu kifaya. Fardu kifaya. In fardiyatul asar, iban sin huquq ghairu mahduda, dayn di katan yan kahunitan. Pasal in bunnal niya, bisan in mawdu' ta, malahang ta ini karungugan, ubus in manga kaguruhan ta, malahang da in magbichara kaniya, dayn di kitaniyu kahunitan. Bang in manga fardiyatul waqt, hati niya way problema ta, pag awn bang, awn pa isab aturan niya, bang awn bang, hati niya fardiyatul waqt, didtu na imu. Sa' in fardiyatul asar, mahunit, mahunit ha. Hangkan na laung sin fuqaha, amu in fardu kifaya bang mahinang na sin hangkatau, ini di' na sukutun in kaibanan. Duwa yan in aturan niya. Upama pagpangadji', pagpangadji'. Diya, tib, medicine. Ha pagpangadji', sukutun in katan bang wayruun mangadji', ha tau Basilan. Utang ta. Ha tau Basilan bang way mangadji' bisan hangkatau medicine, magdusa in katan ummat ha Basilan. Bang awn na duwa tu, ampa di' sila mangubat marayaw, in magdusa hadja, amu na di' makahati yadtu. Makawa' na. Bihan in fardu kifaya. So, in Islam, awn pagiyanun sin Qur'an, sukhriya atawa taskhir, i-prove ta dayn di, bat in way nakaagad huminang hambuuk parkala', bang awn da isab hinang niya dugaing, maghampit-hiyampit yan. Taskhir laung sin Qur'an. Ha? In tau mag-uma, ayaw siya amahan bisan di' tumabang in tau maglalaud. Pasal in resulta, in natija sin hinang nila hambuuk da. Di' da in tau mabaya' kumaun bang way lamay. Ha? Iban di' da isab in tau ha laud maglamay sadja way panggi', way bugas. In maana niya, kahatihan ta tuud bihaun in khitab sin Islam pa katan. Pa katan. Kitaun mu na in baran mu, hawnu kaw maingat amun di' kaw magkamali, duun na kaw. Pag-ubus in katan fardu kifaya, bang ikaw in makaalup kaniya mahinang fardu ain, ayaw mu butani. Bang mu butanan, adabun kaw sin Allahu Ta'ala, pasal in kaligtasan sin ummat yan kaymu. Yan. Upama biya' sin pag-record ini. Fardu kifaya. Bang matahqiq sin ummat ha Maluso iban Basilan sumaplag in da'wa pasalan ini, bang mu butanan pag-amahan kaw sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Fardu ain kaymu mahinang. Yan in tahqiq. كل ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Hati niya in Islam kalagihan sumaplag ha lawm sin hula', wajib upama siya fardu ain. Di' sumaplag bang way bihan, magad siya mahinang fardu ain. Sumaplag bukun na pa katan, kaymu hadja. Bang kaw magdada'wa, bang kaw ustaz, in expertise mu ha luga Arabiya, in hukuman niya ha lawm sin kitab, fardu kifaya. Sumagawa' bang para kaymu na fardu ain, bang hadja manjari hilabi ta, labi pa, pasal bang kaw mi, way makasubli, ikaw in la'natun sin Allah. So, hangkan na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hinang kababayaan kay ini, kalasahan sin Allah, amuin pilmi siya bisan tiyu'-tiyu'. أحب الأعمال أدومها. Bukun magbugtu'. Magseminar Ramadan yaun, pagbihaun, di' na. Di', di', bukun yadtu. Bang awn dapat continuous. In katan kakahinang mu, kakahinang sin Muslim, hikasaplag sin agama, subay na hinang. Balikan ku, ayaw siya magiyan laung niya, Di' na hadja kita fardu ain. Bang awn alta' ku, maghadji aku, magjakat aku, magpuasa da isab aku, magsambahayang. Mayta' aku subay niyu dahun manga magseminar yan, unu yan. Ayaw, ayaw, ayaw. Ha, ayaw. Ha seminar ini, atawa kan si lecturer, mataud in makawa' niyu, para hikahugut pa sin fardu pagiyanun niyu duun na hadja kamu. In ummat Islam, makainu-inu. In sara' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, makainu-inu. Bang di' pangadjian, kita mismu in kumangi' kaagi niya. So, in Islam awn aturan katan, hangkan na di' kaw mainu-inu, mayta' in panagnaan ayat timurun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Makkah didtu ha Gharul Hira, kaumur niya 4 tahun. Iqra. Maana niya, unu, magpangadji'. So, bang mu kitaun in Qur'an jumlatan, in tagna' timurun unu, fardu kifaya. Bukun fardu ain in magpangadji' yan, bukun. In magbasa yan, bukun fardu ain. Mismu pagbasa mu Qur'an, in fardu ain sadja puas sin Fatiha, manga hangka ayat. Ha madhab sin Ahnaf, umiyan kaw mudhammatan, bang way na biya' mabalik mu kaibanan ayat, pwede na. Amura tuud wajib. Kaibanan yan, bukun na yan. Na mas na bang kaw mamasa sin Qul huwallah, Inna a'tainakal kawsar, amu in hugu. Amura tuud wajib. Mabalik mu in Qur'an, bukun yan wajib, bukun yan fardu ain, fardu kifaya. Sumagawa', bang way na makabalik sin Qur'an, problema na kita. Ha? Ha time sin nawapat na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Abu Bakar, wallahu a'lam, in khalifa. Naawn in pagkalu ha antara sin kafir iban sin Muslim, nasahid, bang aku way nalupa, kapituan hafiz Qur'an. Nasusa hi Abu Bakar. Laung sin kaibanan, na, sahid yan ha lawm surga', laung niya, bukun hikasusa ku makasud sila narka', in hikasusa ku, amu in biyalik nila tukuran, malawa'. Laung hi Umar kan Abu Bakar, ya Amiral Mu'minin, subay kaw laung niya magpikilan, masulat in Qur'an ha katas. Mahinang hambuuk kitab, amu in biya' sin Qur'an ta. In tagna' Qur'an yan, yadtu manga ha batu, yadtu manga digpi unu-unu, ha pais sin manga unta', manga kambing. I mean, bukun ba siya tipun? Laung sin Abu Bakar, Umar, biya' mahanggaw aku laung niya huminang sin parkala' way nahinang sin Rasulullah. Ay, kahagad ba kaw laung niya kāku', in kalagihan laung niya, jatu niya bang unu. Way nahinang sin Rasulullah, hikaligtas laung niya sin Islam. Sampay biyuntulan niya in Abu Bakar, bang di' mu hinangun, kumangi' na in Islam, tubtub kita hadja in Islam, tubtub kātu'. Na-convince in Abu Bakar Siddiq, naawn in pagsulat sin Qur'an, piyaghambuuk katan, amuna in Qur'an taniyu. Ha bihaun, di' ba kamu in kumahagad, bang way nagkahagad in Abu Bakar, ha pikilan sin Umar, mayta' awn Qur'an taniyu? Wayruun. So, ayaw kamu magiyan, magsambahayang na hadja kitaniyu, magtablig na hadja kitaniyu, ayaw yadtu. Lamud da isab kamu ha manga activities sin unu-unu na, kalagihan kaniyu in katan. Pasal in di' magad ha manga magtablig yan, bukun in maana niya marugal kaniyu, sa' pagka awn da isab kakahinang sin Islam dugaing, magpagtupud-tupuran taniyu na. Yan in kabayaan sin Islam, kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أنزل الناس منازلهم. Butangan niyu in manusiya' duun ha kaingatan niya, amu in maingat tuud siya. Ha? In maingat magdada'wa, duun. Magda'wa siya. In maingat mag-unu-unu course, duun siya. So, manga ummat Islam, mararahi yadtu amin matayma' taniyu, bat in fardu kifaya, kalagihan sin ummat. Kalagihan sin unu, ta'thir. Hangkan na laung hi Jamaluddin Al-Huli, ففرض الكفاية يطالب بها كافة الناس والكافر من جملتهم. In fardu kifaya, angutun sin Allah, angutun sin sara' ha katan manusiya' lamud in kafir. Lamud in kafir. Amura sa in di' taniyu paglamuran, bang magsambahayang, bang magpuasa, pagka in bisan isab in niya kan, way da lamud niya bang bukun siya bariman. Way lamud sin Yakan sin Tausug magpuasa bang bukun siya bariman? Bat in tiyawag sin Allah, يا أيها الذين آمنوا, no? Di ba? In kafir, matiyu da in manga hinang di' taniyu pagsawhan iban sila. Magsambahayang, dugaing in pagsambahayang nila. Mag-Eid, magpuasa, kanilan awn manga tū adlaw. Awn pagpuasa nila, di' hadja kumaun siyubay. In katan, in mataud kakahinang pagsawhan taniyu, fardu kifaya yan. Bang kaw madtu pa Sambuwangan, di' kaw makapagiyan laung mu, di' kaw magad ha lansa pagka bukun Yakan in maghinang sin lansa yan. Pasal di', sa, kuway tagaran mu makahinang lansa in tau. Ha? So, unu in parkala' nakapajatu kaniya? Fardu kifaya. Ha time sin Rasul wayruun pa in eroplanu, wayruun. Na, unu, makayan kaw. Di' kaw sumakat eroplanu pagka wayruun pa ha time sin Rasul. Ayaw. In dunya awn tatawwur. Awn tatawwur. In Muslim, dayn ha kasaan nila, in pangannal nila, in tatawwur dunyawi way lamud sin Islam, na-backward sila. Mataud kamu in makahati sin parkala' dunya. In Muslim, dayahan na siya sa hadja mami. Eroplanu, di' na makahinang. Pasal in pangannal nila tagna' tuwi, in pangannal nila, dugaing parkala' yan. Bukun yadtu. Parkala' sin Islam yan katan, wayruun sara' ha lawm sin dunya ini, kawaun da dayn ha Allahu Tabaraka wa Ta'ala, in tanda' niya in kitab upat ini nalawa' na in tū. Awn na NGO, pero biya' mataud na in kaingatan ku, biya' kita' ku tu labi 100. Di' ku na kaingatan bang hawnu in bunnal. Bayta' sin Islam, wayruun na Injil. Awn Injil Matta, awn Injil Barnaba, awn katan, way na yan. In Tawrat, damikkiyan di' taniyu makakita'. In Jabur, way na. In katan yan, wayruun da makaparulu huminang kitab, awn in makidya, dayn ha taas langit bang bukun Allahu Tabaraka wa Ta'ala, in makapin, amura kuman in Qur'an. So, in Qur'an, kumpleto ha lawm niya, hangkan na yan nahinang siya hambuuk, dayn ha manga unum, subay pagkahagaran ta, atawa kan kahagarun, amu in rukun sin iman, unum, pasal yaun na duun. Hangkan na in Qur'an, laung sin Sayyiduna Ali, karramallahu wajhah. Yan duun na in katan, in manga nakauna dayn katu', sampay laung niya ha manga susungun yan ha lawm sin Qur'an. So, manga ummat Islam, in fardu kifaya, balikan ku, dugangan niyu ra kuman istadihan. Bang unu, mataud yan. In fardu kifaya, ha bayta' sin manga ulama, biya' kanda Abu Hamid, Imam Ghazali, biya' kanda Ibnu Abidin, biya' kanda Jamaluddin. Katan in maingat ha usul, di' maitung. Bukun hat milyun. Di' kagausan sin hisiyu-siyu maingat unu biyadiin in taud sin fardu kifaya. Magsusun in lugay sin dunya ini, maawn pa in fardu kifaya. Pila tahun da in cellphone limabay? Pila tahun da in manga computer yan naun? Tagna' wayruun. Bang duun hikasannang sin manusiya', hikaingat kanila, kapangati nila sin Islam, magad yan fardu. In problema sin ummat bihaun, bang siya di' tumali' marayaw, magad isab sampay in mangi'. Pero ayaw kaw masusa, ayaw kaw mainu-inu, asal in Allah nag-iyan, إن مع العسر يسرا. Bang awn in technology, in tagna' in manga siyabu yan, wayruun. No? Tagna' way pa aku nakadtu pa hula' Arab, pagkarungugan ku, manga marijuana, siyabu, way pa duun. Bihaun, awn na. Di' ku kaingatan, bang magad in mangi' ha marayaw, puas sin siyabu bang unu na yan. So, in Islam, biya' sin kiyasabbut ha khutbah, kalagihan ta in waktu, biya' subay maawn in panumtum pa Allah. Mahinang kaw Rabbani, hikaisa niya ilmu', bang kaw taga ilmu', subay kaw magdikir pa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bang di' da maawn in ini, way kabuga', di' kaw makasupu ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In Rasulullah, iyasubu sin kaibanan sahabat in asawa niya hi Aisha. Laung niya biya' diin ba laung niya in palangay sin Rasul yan bang manga ha lawm bāy na. Pagka di' sa nila kaingatan, ha guwa' da sadja. Laung sin ini Aisha, كان خلقه القرآن. Ha? كان خلقه القرآن. In addat niya yan, amu in Qur'an. So, bang taniyu di' da pangadjian in Qur'an, di' ta kaingatan in addat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' in mabaya' kaw sumupu pa Rasulullah, hati niya, subay awn guba' mu pa Allah, subay kaw kumhagad pa adlaw akhirat, hati niya, subay kaw bariman, subay pa kaw makusug magzikir, way limit. وذكر الله كثيرا, way limit. In pagzikir yan pa Allah, malaggu' parkala'. Awn magad ha waktu, kawa kaw sumambahayang, awn isab di', awn biya' na sin kaina khutbah, depende ha hinang. In yan katan ummat Islam, fardu unu yan, fardu kifaya. Panagnaan wajib ha Muslim bang siya akil balig, ma'rifatullah. Mataud riwayat, matay in hambuuk sahabat, hambuuk tau sumud pa ka-Islam, way mahinang niya unu-unu. Amura in la ilaha illallah atawa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Laung sin Rasulullah, ha lawm surga' in tau yan. Hambuuk waktu hi Khalid ibn Walid, nagtalu sila, nagbunu' iban sin Rum. Laung sin hambuuk nakura' Rum, bang laung niya kabakan taniyu hi Khalid, aku in umalup kaniya. Laung sin kaibanan, tigas kaw laung niya, awn hibichara ku kaniya. Magduda in nakura' nila kaibanan, laung, mag-Muslim marayaw ini. Na unu pa nagbak na. Kakilahan nila man in Khalid, awn yan sulban niya, ubus kupiya na, awn biya' tadjuk-tadjuk niya, ubus kolor niya biya' gaddung. Kakitaan nila. Na laung niya, yadtu na laung niya Khalid. Miyadtu siya. Khalid bin Walid, addat niya, di' siya manipu. Di' ba lumagut muna, tagaran niya. Sampay magsuuk bihan, in bayta' sin sira, in kura', mag-abut in unu nila, in suuk. Maana niya, makapag-istorya tu. Laung niya, Khalid, ampa kita laung niya magbunu', awn asubuhun ku kaymu. Laung niya, unu? Laung niya, awn ba laung niya puddang mu dayn ha Tuhan niyu? Pagiyanun nila laung niya, Saifullah, ikaw kunu' laung. Puddang kaw sin Allah. Baran mu atawa awn kalis mu dayn ha Allah? Laung niya, wayruun. Amura in kalis ku ini. Kiyuan niya, hiblut niya. Laung niya, in nagngan kāku' Saifullah, Rasulullah, bukun yan laung niya. Aku laung niya, di' aku pagdatungan ayat. Rasulullah, in nagngan kāku' Saifullah, ini puddang aku sin Allah. Laung niya, pangannal ku laung niya, awn kalis mu dayn ha Allah, hangkan na kaw di' daugun. Laung niya, way. Aku ini laung niya, way da isab aku nag-i'tikad laung hi Khalid di' aku matay. Basta laung niya aku, kumporme aku, ngiyanan sin Allah, kalis niya, puddang niya, bayta' sin Rasulullah. Laung sin tau ini, unu laung niya in kahatihan mu sara' ha Islam, bayta' sin Rasulullah, bang in tau sumud pa ka-Islam. Biya'-biyaun ini. Bisan way ini, mahinang niya unu-unu. Laung niya, uu. Bang kaw sumud pa ka-Islam, bisan kaw matay bihaun, ha lawm surga' kaw. Laung niya, unu in dalil? Laung niya, diyungug ku in Rasulullah, الإسلام يجب ما قبله. In Islam, pasawan niya in manga kakahinang, maapun niya na ba in kakahinang mu? May manga nakauna. Na malugay siya nakasambung. Sampay tiyali niya marayaw. Pagbantang sin pangatud niya kan Khalid, laung niya, "Mag-Islam aku." Laung niya, "Na, pagsahadat kaw. Pagsahadat kaw," laung niya. Way na in Rasulullah sa' yan in sarat niya. Laung niya biya' diin na. Laung niya, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Yadtu ha bukun na time sin Rasulullah, wapat na siya. Na pag naubus nagsahadat, nangandul in Khalid, sampay nag-abay in kura', simung na pa unahan, sila na in nag-iban. Magbunu' iban sin, iban niya mintang na. Aw ku bichara, way na ku orasan nagbunu', miyatay in tau yadtu. So, in ijtihad sin manga katan sahabat, lagi' hi Khalid ibn Walid, hati niya ha lawm sin surga' in tau, ha lawm surga' in tau yadtu. So, maana niya, panagnaan wajib kaymu, fardul ain, ma'rifatullah. Iban shahadat bang kaw umiyan, Allah in Tuhan ku, Rasulullah in Rasul ku, fardu ain yadtu kaymu. Hambuuk pa waktu in, buhi' pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ubus awn subu' bata', subul na, mahungu madtu pa bay niya, sa' mushrik. Nasakit in bata', pag nasakit bihan, Laung sin Rasulullah, ha manga asawa niya, "Hawnu na," laung niya, "bata', أين الغلام؟" Laung niya, "Nasakit, Rasulullah." Bisita niya. Pagdidtu laung bay, kuwan na siya, paramatay na tuud, grabe. Laung sin Rasulullah, "Pagsahadat ba kaw?" In bata', limingi' pa ama' niya. Hiyatihan sin ama' niya, pasal in history sin Islam yan, in Arab nakauna, mamaid yan in anak ha maas bang siya mabaya' magparachaya, mag-iman, ha unu-unu agama. Yan. So, imatud in bata' pa ama' niya, hiyatihan sin ama' niya, hati niya mamaid kaniya. Laung sin ama', "أطع أبا القاسم." Kahagaran ba laung niya hi Muhammad. Abul Qasim, hati niya ama' hi Qasim, pasal awn anak sin Rasulullah. Pagngānan niya Qasim. Laung niya, "أطع أبا القاسم," kahagaran ba laung niya hi Muhammad. Ubus, imatud hadja pataas, iban biya' naghibal in. Wayruun na kiyarungugan in lafaz. Naghibal biya' in simud niya, sampay miyatay siya. Laung sin Rasulullah, "قد أسلم الغلام," in simud pagka-Islam in bata'. Mahinang ta ini shahid, in magsahadat kaw, iban sin hadith sin Rasulullah, "من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله دخل الجنة." Hati niya, mararahi na, amura ini taud-taud sin fardu ain, matiyu' da, bukun na mataud. Hambuuk Muslim, biya' katu' miskin, in hajji bukun da wajib kaymu. Rukun sin Islam. In zakat bukun da wajib kaymu. So, pila ra makapin kaymu, tū ra. Hati niya shahadat, sambahayang, iban sin puasa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. Yadtu na diyungug taniyu in nasihat sin guru taniyu. Bihaun, sumud na kitaniyu pa hambuuk, amuna in ukab na in pangasubu. Bang awn pangasubu sin kamu, insya Allah, sadiya in guru taniyu jumawab sin pangasubu. Na bang awn pangasubu. Ya. Ya, ya. Hisiyu in muna mangasubu? Na. Mari, makuha. Tuwan ini, ini in pangasubu ku. In aku ini sari da nagtutug, nagpamati, magdidikil sadja. Kumawa nagdidikil. Yung maski yaun, ini na sila nakakita', paglingkud, didikil sadja. Na unu, nakalabun ba aku dito ha? Umiyak niya na merato. Nabayu, nakasula ku dito. In kiyasuran mu parhimpunan, bang ibarat parhimpunan, amu in zakirin. ذاكرين الله, awn wa zakirin wa zakirat, hati niya tau magzikir kaw. In bunnal niya ayaw kaw mangdada in kalima Rabbani, mahunit, aku in baran ku way nakasud didtu. Hangkan na ini higuwa' ta, in manga kabtangan giwa ku yaun, bukun yaun dayn ha kāku', hati niya, ha bayta', ha pangadji', pamaham sin manga tau Rabbani. Maana niya, bang bukun na makahati sin yadtu, di' siya makasud. Biya' sin agi, balikan ku in ayat, ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Duwa in sarat niya. Hati niya, tu'allim, amuin, para sabab mahinang kamu Rabbani, kangānan kamu sin Allah Rabbani, pasal unu, pagga in kamu, piyapangadjian niyu, تعلمون الكتاب, in Qur'an, piyapangadjian niyu in Qur'an, ha? وبما كنتم تدرسون. Iban sin istadihan niyu isab, unu in maksud sin yaun, in yaun, in yaun. So, ini kaw, bukun isab in maana niya, bukun marayaw atawa mahalga' in hinang mu. Mahalga' yadtu, sumagawa' in Rabbani, matiyu' da ini ha lawm sin dunya. Matiyu' da, ubus sila ini nakapatindug sin Islam, ini kaw nakasud kaw duun ha manga tau simupu atawa mabaya' sumupu ha addat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala. Yadtu na, tarang na in jawab. Hisiyu pa? Hisiyu? Pangasubu namu' ka tuwan. Pasal masabbut mu amu in fardu kifaya. Fardu kifaya. Amu in pasal katong ta pag-iskul. Sawpama ha kawman ini. Sawpama malusug. Tapos awn na doktor duun. Medicine na ka, unu-unu na bihan. Ubus aku hambuuk, taga anak. Ubus in kabayaan ku, pagka kakitaan ku sa kadayahan in doktor yaun. Kabayaan ku supaya sa dayahan. Ubus in anak ku duwa dahun niya. Nag-iskul siya magdoktor, iban magpangadji'. Ubus, pagka mangadji' siya magdoktor, awn kasungan kakitaan ku, hawnu didtu pasungun ku, pagpangadji' niya magdoktor, atawa magpangadji', pasal bang dahun niya karuwa, di' kagausan ku. Hawnu didtu bang pa Allahu Ta'ala, pagka yadtu masabbut fardu kifaya. Kitaun mu in IQ sin anak mu. Bang siya makusug mawn pa matup siya mangadji' sin Islam, ubus mahinang siya in guwa' niya, lumabi in ingat niya dayn sin manga tau taga ingat ha lawm sin kawman hikadtu mu. Sa' bang in guwa' sin anak mu bang ingat in pagbicharahan, bang da'wa in pagbicharahan, bukun da marayaw in guwa' niya manga tubtub grade 6 da, maghali na siya, mag-asawa na. Lagi' kabayaan niya in course amu in medicine, hikadtu mu siya, bang awn hikadtu mu. Hangkan na nasabbut ta kanina ha khutbah. Bang awn hinangun sin Muslim, luba' na parkala' dunya, subay siya dumuwaa, اللهم اجعل هذا في سبيلك. Para siya maikhlas. Para awn guna niya. Bang upama in hambuuk manusiya' magpa-iskul ha anak niya doktor, in maksud niya, biya' sin agi mu para hadja magkasinan, di' mabaya' in Islam. Itu hatu. Di'. Hati niya, in kalagihan yadtu, maawn in khidma ha ummat. Magbalik ba in karayawan, in dayaw sin piyangadji' mu, piyangadji' sin anak mu, magbalik pa ummat. So, bang in maksud mu para makakawa' sin, di' mabaya' in Islam. Hangkan na tarbiyahun in Muslim, ha katan panagnaan agun kitab, siyabbut nila yan in hadith, إنما الأعمال بالنيات. In maana niya, supaya in manusiya' in katan hinang niya, awn guna niya, ini mahinang ibadat dunya iban akhirat. So bang pagpayam ta anak ten, delur helu addat nen bang magpangadji', makanak in pinasagaran ti mamene bang ini course nen. Pasal bang mu lugusun in bata', hipapangadji', hipaiskulun mu sin course ikaw in magbaya', bukun niya kabayaan, na di' makapas, di' mag-study. Na di' isab kaw manjari madtu, siya baran niya. So bang in ikhtiyar, in pini' niya, madtu pa madrasa, insya Allah. Na bang masibu' kaymu, biya' na sin sambat, kitaun mu in guwa' sin anak mu. Ha? Pagka laung sin manga tau Sufi, من أشرقت بدايته أشرقت نهايته. Ini kakilahan mu ra in bata'. Bang yan sumilak bihan, bang na ibarat ilaw salung-salung danta' guwa' niya pagkadji' niya. Hapdu sa. So bang pagpayam mu, ngadji' may 3 tahun, yan 5 tahun, tuhu bang tuhu si kita pareheng buya. Subay pandugahan mu pa hap. Insya Allah tabaraka wa ta'ala. Pertama na. Hisiyu pa yan manga subu? Hisiyu? Hanafi? Unu? Abu Hanifa. Ini pa nga mangasubu sa. Sa' masabbut mu pagda'wa katuan. Sawpama, katuan ta biya' kaku', da'wa sadja, way pangadji' ku. Bukun ba aku guru. Ubus, napit aku manga tau, tabiya' yaun, magbibingit, mag-uuma. Ubus, supaya sa umingat, pasal kaobserbahan ku, way pa aku nakasunug tablig, magsisiyabu aku. Way minsan Qur'an, di' aku makamemorize Qur'an. Sa' sababan nakaagad aku maghuruj, pasal kaagaran ku ustad da isab. Laung ta, katuan ta na, manga hisiyu na manga ustad, Ustad Hanafi ini. Ha? Yan, kaagaran ku. Sa' agun-agun manga sura Yasin na-memorize ku. Sababan kaagad ku yaun. Unu, Jari pa aku manga manapit ha manga tau nagbibingit yaun, nag-uuma yaun. Papagarun ku supaya sa' umingat biya' kaku', atawa umundung na aku. Pagka wayruun da sa pangadji' ku. Amu yadtu in pangasubu. In pagda'wa, mudarraj laung sin Arab. Bang in pagda'wa mu, mujarrad laung mu na, kari ba kamu, agad kamu, misan da kuman ha lawm sin hangkabulan, duwa tū bulan, ha lawm sin unu manga tū adlaw. Way sa' niya. Sumagawa' in da'wa pagiyanun nila in kalagihan awn ilmu' makasud pa tau. Pag'ubus yadtu, bang kaw tumaabbit kanila, sila na in magtatim, isab sin kahalan amu in hinang nila pagka kabuhianan da isab in niya, sila na in magtatim sin, biya' na sin agi, in aturan niyu, awn tū adlaw. Niya may 10 adlaw ka na. Depende siya. Niya may 15 hatu, niya may 40 adlaw, ubus niya may 40 bulan. Depende siya. Okay. So, in, upat bulan kayu, bukun kapatad. Sorry, ha. In kuwan, awn yan upat bulan na manga guwa' na, atawa misan da di' awn upat bulan. In bunnal niya, in ijtihad sin manga du'at, pag, bisan aku bukun miyamagad kaniyu, amin awn tū adlaw, awn ini, awn ini upat bulan, hati niya, hipanulut yan ha kahalan sin manusiya', pagka in hinang sin manusiya' ha lawm sin dunya, bukun hambuuk. Hati niya, in taga time magad tū adlaw, magad siya tū adlaw. Manjari yadtu. In awn blank time niya, yaun da isab nag-i-standby hadja, wayruun da hinang. Misan siya magad, misan manga upat bulan, manjari biya'. So, ini in ijtihad sin manga tau magdada'wa, bukun yan panglugus nila ha tau. Hati niya bang taga bakante time tū adlaw, magad sila. In magad, in dayn katu' mabaya' kita magad. Way yan niya, magad kaw kanila. In kalagihan bihan, bang kaw magad, bang pagkita' mu, parsababan sin pag-agad mu iban sila, sumung in iman mu, hinangun mu yadtu. Biya' sin sambat, in mag-iman, subay awn iman mu pa Allah. In katan hinang ganta', tumubu' in iman, hinangun mu yadtu. Magad yan. So, bang pagkita' mu in pagkhuruj, hikasung sin iman, magad, magad yadtu in kuwan, in hukuman niya. Ha? So, wayruun, ini mag-ifta, di' manjari magda'wa. In pagiyanun sin nakauna, ini, amun maslaha amma, hikasannyang sin kaibanan, subay yan, ini, marayaw in kaagi, hati niya in tinduganan niya ilmu', ilmu' sin Islam, Qur'an, hadith, biya'. So, in da'wa Islamiyah dayn di katu', way di' aku di' isab aku umiyan di' manjari magda'wa biya' kaniyu, manjari. Ha manga klase tau, amin bang siya magad makabak pag-iman biya' sin agi mu. In manga magtatablig yan, tiranan maingat magtahajjud. Tiranan maingat magsamba, mag-unu ba ini, magbasa Qur'an. Sampay magnasihat, ma-expert. Bang guru bisan maingat madrasa, bang bukun da biyaksa, da bukun nila magbichara. Yan, bunnal niya, hikarayaw sin ummat. Sumagawa', duun hadja ha level. Duun hadja ha level. Insya Allah tabaraka wa ta'ala, aku observation ku, in du'at, in manga tablig, hangkan da tuwi' atawa maray sila di' mabaya' magtakil sin manga hukum ikhtilaf sin fuqaha, pasal bukun nila tantu kabayaan yaun, atawa bukun tantu sila expert duun. Hati niya, in kanila sadja, hinduan in tau magzikir, biya' diin sumud pa banyu, biya' diin katan, pagtahajjud, yadtu manjari na. So, di' maawn in problema, in khilaf ha da'wa. So, in labi marayaw in suggestion ku kaniyu. Bang awn da isab time niyu, pamagay kamu manga tau maingat ha Qur'an, ha luga Arabiya, pangadji' kamu, sukul yadtu, in style sin da'wa niyu sumung. Ha, pagka bang kamu di' mangadji', hati niya ayaw mangi' pangatayan niyu, ha. Bang kamu magtaammuk ha kitab Fadail, ujud-ujud niya, pangannal sin tau, di' niyu kilahun in Qur'an. Ha? Labi marayaw madubling kaniyu. Dugaing na in kitab Fadail, in labi marayaw awn hafiz niyu pag-ubus, makata'lim marayaw, maka-explain, unu in maksud sin Allah ha ayat ini, unu in. Mahunit yan. Hangkan in Rabbani, wayruun na bihaun, ayaw bang da in hambuuk maas ta. Mahunit na. In manga Rabbani, kanda Imam Shafi'i. Bang umiyan in Qur'an, أو لامستم النساء, hati niya bang kaw makasagid ha babai, mabatal in wudu' mu. Yadtu pamaham niya. In kaibanan fuqaha di'. In lamas kaniya, hambuuk, Rabbani, hipakila ku kaniya. In pangatud sin Imam Shafi'i, iban sigurado aku lamud siya Rabbani, in Imam Shafi'i. أو لامستم النساء, bang kamu magsagid, in pais niyu, lima niyu iban sin babai, hati niya, mabatu', subay kamu magwudu'. أو جاء أحد منكم من الغائط, subay magwudu'. Ha usulul fiqh, kan ha risala pagiyanun nila, in Imam Shafi'i manjari kaniya magdungan in bichara tumlang iban sin paanding. Laung sin Allah, أو لامستم النساء, bang kamu magsagid in pamaisan niyu iban sin babai, بلا حائل, wayruun tampan niya. Mabatal kamu, hati niya, miyanahan niya, in maana hakiki sin lamas, magsagid, in maana majazi jima'. Piyag-agad niya in duwa. Ha? Amu in manga ingat sin tau Rabbani. In kaibanan fuqaha, biya' kanda Abu Hanifa, laung niya, di' ba isab manjari bihadtu. Hi-proof ku laung sin Ahnaf, di' manjari magdungan, maksurun mu, in majaz, iban sin hakiki, in paandig, iban sin tumlang. Awn yan addat sin tau Basilan, bang, ha, tabiya', bang awn dumatung biya' dugaing-dugaing in dagbus. Ikadtu ta ba, tau tabiya' pangit siya, maitum siya. In kaibanan pangungudju, na laung niya, sung magulan. Addat yan sin tau rin di' katu'. Yan in majaz pagiyanun nila. Na laung niya, sung magulan. Imandum ba? Ha? Magsindeen. Na pagka lindem higad langitin, paandigan na amay temlay. Abu Hanifa, di' manjari magpain kaw na sung ulan. Hati niya, pagka niya tekka item, pag-ubus maglindem, actually isab sung ulan. Di' yadtu manjari magdungan. Pasal in tau ma-confuse, humati, bang unu in maksurun niya, ulan ba bunnal tigidlum, atawa in dagbus sin tau. In Imam Shafi'i, ha pangadji' niya, manjari. So, hangkan na in tau magsagid iban sin babai, mabatal siya, hiukum niya, manjari mag-agad in maana, jima' iban sin mas, ha kalima, أو لامستم النساء. Makawa' mu. So, in kalagihan, in ummat ta bihaun, especially manga kaguruhan, in manga magdada'wa, subay sumung-sumung in pangadji' taniyu. Ha? Kaingatan niyu, in da'wa Islamiya, mayta' na awn in madhab khalaf, in madhab salaf, awn yan history niya. In madhab khalaf, ba'gu yan atawa kan hawlihan sin salaf. In salaf, tagna', di' sila magkalagihan tumali, unu hadja in dalil ha Qur'an iban sin hadith, amu in binibika' nila. Paglimuag in pamarinta sin Islam, miyari pa Iraq, padtu pa Egypt, mari pa Syria, naglalamud iban sin kapir, iban sin mushrik, katan na pag-agama, mapuwersa sila mag-ijtihad, magtali, bat daugun sila mag-discuss ha pagda'wa. Biya' sin upama, bang masabbut sin Qur'an in yad, in lima, in salaf di' mabaya' maanahan dugaing lima ra. Na nagbak iban sin manga amuin ilmul kalam, amuin maingat ha philosophy, diyaug sila. Bang laung na biya' yadtu, ini, in maana niya yan. Hawnu in Tuhan taga lima yan, biya' diin in dagbus ini. Mapuwersa sila mag-ijtihad, in maana sin yad kuwa. Biya'. So, bihaun, bang sumung in da'wa, sumung in muawwiqat da'wa, kuntara sin da'wa, subay hisuung mu in ingat mu. Bang di', daugun kita. Atawa kan mapasaw, maig in hinang ta sin kita ra in makaig kaniya. So, in pagtuyu', mahinang kaw da'i, wayruun dugaing ilmu', pagtuntut ilmu'. In panagnaan ayat, baytaan ta kamu, bukun pagda'wa. Iqra. Wayruun hambuuk ulama makabayta', bat in ayat, ولتكن منكم أمة يدعون, way, didtu na in ha Madina. Naawn na in bariman, naawn na in tau maingat, naawn na in ulama, dayn ha manga sahabat, ampa sila diyaak naghambuuk, nagpaawn parhimpunan para magda'wa. Ha? Pag-ubus in, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير, bukun yan magda'wa, magdaak, magsambahayang. Dugaing in kalima sambahayang, dugaing in khair, in katan yan, bang agarun, hangkan na subay kita maingat, magdaak ha tau maghinang marayaw, dugaing dayn ha wajib, dugaing dayn ha fardu. Biya' ini in marayaw, subay kaw tumabang ha iban. Biya' ini in marayaw, subay kaw mag-ikhlas. Pagka in pagsambahayang dugaing yan, biya' na kissa sin guru ta yadtu, kumawa' prize, unu in nahinang mu, tiyabang ku, asal subay kaw tumabang. Unu in nahinang mu, awn amanat dihil kaku'. Asal subay mu hibalik, di' manjari takaun. Paglubak sin hambuuk, unu in nahinang mu, kuntara pa niya, in piyatay niya, amin hasi kamula kaniya. Yadtu in hinang marayaw, bukun in guna niya para katu', para ha tau. So, insya Allah, biya' nakahaba' in jawab. Pero pagmaap kamu, yan in kalagihan taniyu, bihaun. Ingat na pagpangadji'. Subay kitaniyu magad ha sunnat sin Qur'an. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Sampay pa kahinapusan niya amu yan in ayat panagnaan, duun na kita. Bukun kita lumaksu pa unu-unu. Insya Allah, yadtu. Ana yadtu na in, matarang na yadtu in jawab ku. Na hisiyu pa? Na, yari Abu Hanifa. Na, yung Little Hanafi. Bismillahirrahmanirrahim. Katan pagkasabut min mazhab. Pangasubu mu di, unu in marayaw agaran mazhab. Aw pa didtu. Atawa kan daw na siya katan. In madhab in katan marayaw. In katan kaimaman yan, balik nila in Qur'an, hadis. Balik nila, ilmu usul. Katan sin ganta', amu in ma-qualified sila mahinang mujtahid. Yaun duun kanila. So, in pagmadhab yan, hawnu in kagausan mu, atawa in kiyapangadjian mu, duun kaw, ayaw kaw magad amun di' mu kahatihan marayaw. In kalagihan ha madhab, subay mababa' na makabasa kaw kitab nila Usul Fiqh hambuuk duwa. Supaya mu kaingatan mayta' in Imam Shafi'i magiyan biya' ini, mayta' biya' ini. Ha? In Abu Hanifa biya' ini, biya' ini, mayta' magiyan. Awn yan dalil nila katan. In manba' sin khilaf. In puunan niya mayta' sila nagbidda'-bidda', wayruun hambuuk tau maka-perfect magad ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. So in nakabayta' sin hadis, hambuuk hadis yaun, in hambuuk way niya kabayta', dugaing hadis. In simampay pa manga tabi'in, yadtu isab. So, di' kaw makaiyan, bang biya' hādtu in Islam magbidda'-bidda', bukun maghambuuk, bukun. Malaggu' in Islam, way makagaus, amin, duun na hadja ha daig sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dumungug sin bichara niya. So, maawn in ikhtilaf. So, in madhab yan, di' aku makagaus umiyan kaymu marayaw in madhab namu' Hanafi, atawa marayaw in Shafi'i, marayaw yan katan. Sa' bang kaw mabaya' magad, pamassa kaw sin kitab nila marayaw, atawa mangadji' kaw ha manga tau makahati sin ini madhab yan, ha? Pagka bang laung ta biya' singud-singud hadja, di' yan mawn. Ha, di' yan mawn. Pagka bang asal awn madhab mu, hati niya duun kaw. Awn yan waktu di' manjari hinangun mu in madhab mu. Upama magmadhab kaw Shafi'i. Nakadtuan ku, bang kaw didtu pa gadjian. Ha, gadji. Kamu umum magsakit kaw iban babai. Dumagan na kaw mag-, ay. اختلاف العلماء رحمة. Ya. So, sibu' da yan marayaw. Sa' ikaw in magtakin, unu in, bang kaw mabaya' mag-Ahnaf, asubu kaw ha manga tau nakapangadji' kitab sin Ahnaf. Mabaya' kaw madhab Shafi'i, asubu kaw ha manga tau nakapangadji' ha kan Imam Shafi'i. Damikkiyan kan Ahmad, ha katan. So, mari bihadtu in, ini kahupuan niya. Di' aku makabayta' marayaw in Ahnaf, pasal bang kaw magtafdil kanila, maana niya, agun-agun lumabi in ingat mu dayn kanila. Pagka mismu in imam yan, bantugun niya pa in imam, amun di' niya, bukun niya iban magkuan, unu din, magtugdan. In Imam Shafi'i piyag-anak ha adlaw nawapat in Abu Hanifa, maana niya way nag-abut buhi'. So, maglayu' in pamaham nila. In nahinang sin Imam Shafi'i, masubu kan Imam Malik, laung niya, bakas kamu nakapag-istorya iban hi Abu Hanifa, sampay iban manga nag-discuss-discuss. Laung niya, oo. Na biya' diin ingat. Laung niya, bang niya tudluun kaymu in hag yan, hag kahuy ba bihan. Bang laung niya bulawan yan, laung sin Abi Hanifa, laung Imam Malik, لقام بحجته, kadihilan kaw niya dalil, mapurug niya bulawan in kahuy yan. Way nagkahiba hi Imam Shafi'i, maana niya maingat. Laung niya, إذا أشار إلى هذه السارية وقال إنها من ذهب لقام بحجته. So, in Imam Shafi'i, pinakamaingat na imam bang ha luga Arabia. Pasal in siya dugu' niya, dugu' Quraysh. In Imam Shafi'i, pagka bang laung niya, dahab, kaingatan niya, in dahab miyaksud niya, bukun bulawan, maig da siya. So, in ha yan, maig da siya. So, laung niya, maingat hi Abu Hanifa. Alhamdulillah, na yari pa yan, humbu. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, na, isa lagi. Tuwan, in amun pangasubu ini, amu in bakas mu, bakas ku nakari, yan, sabbut kaw sin akika. Hati niya na, pabalik ku niya, tuwan, supaya makapaham siya tuud marayaw. Bat dagbus awn ini, dagbus anak bagu. Na pag-ubus in kabayaan niya, makapaham siya, minsan pa tuud siya kunu' magpapabuhu. Kung biya' ini dagbus niya. Awn siya yadtu amu in laung ta na nagsabbut kaw sin akika, atawa nagpakarimu yadtu, akika. Pag-ubus yadtu in kabayaan niya, yadtu in review. In amu in hal yadtu, amu in pag-akika. Awn siya yadtu mangusug duwa kambing, bang babai hambuuk. Na, in kabayaan niya yadtu, explain magbing, supaya kahatihan niya, in kuwan, pagka api kinabati waktu. Na, pagtugtug niya siya kunu' pabuhuk yadtu, amu in pangkal akika. Unu in buhuk? In original sin akika, in maana niya buhuk na ra dayn ha lawm sin tiyan, yadtu in buntingan. Yadtu in buntingan. So, in buhuk yan, diyaak sin Islam, ulama Shafi'i, wallahu a'lam, in buhuk yan, bang pakaputan kaymu, hipabasa' kaymu in lima mu para siya di' hilupak sin hangin. So, dayn di katu', kawaan biya' butung, unu, biluuk yaun pa. In maksud niya yadtu, para magkuwan. In sunnat ha Islam, takdirun mu yan, sariban agarun subay awn wazan, timbangun mu, in buhuk amu in hika, amu in matubtub yadtu, magunting yadtu. Bang agad-agarun in kabayaan sin nas, timbangun mu, timbangan bulawan, unu in bugat niya, halga' sin bulawan, higuwa' mu yadtu in sin, hipagsadakka mu. Yadtu. So, in buhuk yaun, hati niya, in hukuman niya, biya' da sin manga buhuk ta na sabbuan, ikuwan pa lupa', bukun isab sunugun atawa ikuwan pa lupa', hati niya, biya' makajari kalian mu lupa'. Sa' in pag-akika biya' yadtu, sumbayaan mu duwa kambing, pag-abut hangkapitu, bang awn, bang wayruun, na, hikaruwa pitu, bang wayruun, na sari na bisan manga lumugay, bang way na tuud, na, mahinang ka sunnat hadja. Ha, manga biya' yadtu. Kuwan hadja. Guntingan hadja. Guntingan. In baba' niya, biya' sin agi ta duwa kambing bang usug, bang babai hambuuk kambing. In sapi', bang kaw tau dayahan, misan duwa tu sapi', hambuuk anak mu manjari. Oh. Bang, pagka in kuwan ini, ha? Bunnal yadtu, wayruun limit pataas. In limit niya pababa', upama awn taga anak nagdungan, manga magpaupang tungud, unu, atawa pitu bata', biya'. Laung niya magdungan na kita maggunting, mami kita sapi' hambuuk. Jari kunu' bihadtu, contribution, hambuuk sapi', pitu bata', kawiyan. Na bang awn da sin niya, bisan manga lima sapi', ampa kita makaluruk mating kumaun, ay, lumak pa. Allah tabaraka wa ta'ala. Bang siya di' makagaus ha kambing, bang agarun ta in sunnat, bisan wayruun na. Pagka bang laung ta ini mami hadja kaw atawa manuk, di' makawa' in sunnat. So bang wayruun na, di' paglugusan in sunnat, hati niya, manjari na. Bismillahirrahmanirrahim. Katan manjari text. Ini ngasuh ini Bilal Maray. Assalamualaikum laung niya, Tuan. In aku ini laung niya magbabang. Sumagawa' laung niya, di' aku makabutnul sin mahraj sin bang. Di' laung niya, kunu' balik tu. Mundung na aku magbang atawa kan mangadji' ba aku. Gusto niya, di' aku hambuuk tau. Laung niya, papahundungun na aku magbang, atasan niya, di' niya sa duwa pila kawa waktu, amu masi magbang. Muna-muna, in adhan ibadatun bihaddi dhatihi. Al-adhan ibadatun. Hati niya in sara', in magbang, ibadat siya. In maana sin ibadatun bihaddi dhati, di' manjari hisubli mu in sharit, in unu ba ini? Cassette, unu ba ini? Biya' tape record. Awn na nakabang, ya, ubus kawaun mu, malugi. Pag-abut sin waktu, hipa-play mu hadja, hikuan in microphone, di' yadtu manjari. Hati niya, mahasil in maksud, dimatung na in waktu, pero in ibadat, di', wayruun makakawa' ibadat pagbang. In makakawa' ibadat, amu in makarungug. So, lumatun kita pa kahalan sin hambuuk taymanghud. Bang upama in problema ha dila' niya, ha simud niya, manjari pangadjian, mangadji' siya. Bang upama in problema ha dila' niya, amu in di' na tuud siya mapinda, matugas na tuud. Awn time, in manga makharijul huruf, bang kaigan hadja in ipun mu, amu in sanaya laung sin Arab, amu in panampal mu yan, malawa' na kaymu in makharijul huruf, di' mu na makawa' yan. Magla'dus na in dila' mu yan. So, bang bukun da biya' yadtu, in manjari niya pangadjian, yan in manga ustaz. Mangadji' siya. Ha? Bang laung ta, iyanun ta, dundung na kaw, dihilan ta kaw duwa pilak kaw, kuwan, biya' insultu isab. Ayaw isab yadtu. Ini ibadat yan. Ini, ayaw, di' ba manjari in tau magpasakit ha. Ha? Hati niya, in dila' ini hambuuk, dayn ha manga laung sin kabayan mahina, bang makabati' na in tau, umiyan sa in, magkubli sa in siki, palima, pataynga, pa katan anggawta'. Laung niya, yan aku na in boss ta yan. Subay isab siya ini mag-ingat tuud, bang yan magkangi' siya, biya' mara kita. Hati niya in dila', uy, dila' laung niya, dayaw-dayaw kaw. Hati niya bang kaw umiyan bayaran ta kaw duwa taun na kaw magbang, mara in anggawta' baran mu magmaksiyat katan, mara sin dila'. So, in hifdhul lisan, ini subay mawn. Ayaw isab, hati niya mawn in pagrespeto, ha? Bang pagkita' di' na niya mabuntul in pagbang, hati niya, na pagka bukun da isab wirasa, bukun niya in pangkatan atawa kan pusaka, di' katu' ta pa dugaing. Ha? Sa', wayruun pitna mawn. Insya Allah tabaraka wa ta'ala. Awn pa manga siring. In pangasubu ini, laung niya tuwan, pangasubu, unu in hukuman sin magpungut, sunnah atawa wajib? Atawa decoration sin. Hati pangasubu, balikan ta pangasubu pasal subay kuwan. Unu in hukuman sin magpungut? Sunnah atawa wajib? Atawa decoration sin? Sama in pagngānan decoration yan, amun kita in naghinang-hinang kaniya magpatu sin baran ta decoration. In pungut yan, awn kaingatan ku didtu kamu ha Syria, malatag in parmasya pagasubuhun niya, pagasubuhan niya bang wayruun ubat para pungutun siya. Hati niya awn manga tau mabaya' pungutun. Na, in hukuman niya, bang kaw asal piyupungut, na taga pungut kaw, sunnat kaymu, ayaran mu in pungut mu, ayaw mu bagungan. Hati niya, gunting-guntingan mu hadja biya', sunnat yadtu. Ha? Pag'ubus, in awn sharib laung niya, amin unu ba ini, bigote ha taas yan. Sunnat isab yan, subay igan mu, amin tuptupan mu siya. Ha? So, in haba' sin pungut, sunnat sin manga ulama, ginisan na, awn laung niya, amin kumkumun mu bihan, in lumawi yadtu, ini, tuptupan mu na. In aqwal mashhur ha manga kaibanan ulama muasir, kita laung niya panamin kaw bang hawnu kaw lumingkat usug. Duun kaw. Bang in pungut mu humaba' siya tunga' purgada, atawa bihan mababa' pa, hikalingkat kaymu, duun kaw. Pasal in kabayaan sin Allah, malingkat kaw, pasal in Allah mabaya' ha tau malingkat umatud atawa bihan malasa. So, biya'. So, in pungut, biya' tu, ikaw na in magtatim, ha? Bang kaw mag-semi kalbo, pagkita' mu matu, papagsibuun mu in, awa, way problema, ikaw na magtatim. Mismu in pagsudlay mu sin buhuk mu, ikaw na. Bahala' na kaymu laung sin Islam. Bang laung niya in pagsudlay mu pataas tupun kaymu, hinangun mu. Bang sipakun mu, awn, ikaw na in bahala. Kuwan na isab. Biya'. So, manga ummat Islam, ayaw mahinang khilaf. Hati niya, in tau piyupungut, ayaw siya magbagung. Mahulug pa makruh, laung sin kaibanan makruh tahrimi niya, mahinang haram. So, unu in awn kaniyu, yadtu, duun. Bang kamu, kaniyu sin alta. Ayaw na igan. Awn na siya, biya' da ba sin alta, bang matiyu in alta, hikaril sin Allah, bisan pa kaw magtangis, di' na tumaud. In pungut mu amura. Ya. So, awn pa riwayat, awn riwayat, nagkatau in manga sahabat niya. Laung sin Rasulullah, awn in manga malaikat sometimes magkuwan kunu', kunu' ba ini? Makuug ba, o, makuug in manga tau taga pungut. Makuug sila biya'. Awn manga riwayat biya' yadtu. So, makuug isab manga labayan, makuug in malaikat. Kaingatan mu in kaajaiban sin malaikat, malaikat, ha tau dunya, amu in babai mahaba' in buhuk. Lumiyu pa, maajaib, o, maajaib in kuwan, in malaikat. Iban sin manga usug taga pungut. Maajaib in malaikat, laung niya marayaw in tudul. Marayaw in tudul. Na, mataud in aqwal sin fuqaha, hati niya, ini subay tamunan katan sampay kuwan. In guwa' sin Arab nakauna, awn piyagiyan nila biya' sapidun ba nila bang mandi kakitaan. So, in pagiyanun sin hadis, maajaib in malaikat, bukun ha guwa' sin, ha lawm sin bay. Ha lawm sin bay, hati niya, malingkat in pangatud sin manga malaikat, ha manga babai malabung in buhuk atawa kan mahaba' in buhuk. Ha lawm bay. Pasal bang ha guwa' di' manjari maanan in hadis, kalingkatan in malaikat, bang biya' yadtu okay kanila di' maghijab in. Ha? Biya' yadtu. Sa' iban sin hadis, laung sin manga surah hadis, ha lawm sin bay. Amu in tuput makita' anak nila, ama' nila, bana nila, taymanghud Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, yadtu na timugtug na in waktu. Na, bihaun, bisan kita na manga subu, jadi na makajari pasal sin kusung ba kuman. Nakaliyu na, amu in 5 minit. Hati niya, biyubutangan na sa siya hal. Aturan. Na, bihaun, dapat kami na in guru taniyu manginduwa. Ikaw na, ikaw tuwan, ikaw na manginduwa. Bat kami tau di' kan. يقول الله جل وعلا: ادعوني أستجب لكم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.